Oke, bertemu kita semula dalam siri kedua, tips dan panduan menggunakan kelas dojo untuk guru. Oke, dalam siri ini saya akan tunjukkan bagaimana cara guru untuk menjemput murid masuk ke dalam kelas dojo yang sudah dicipta sebelum ini. Oke, untuk membuat kelas dojo untuk guru-guru, dalam siri pertama saya sudah tunjukkan bagaimana cara untuk kita cipta kelas dan juga untuk mendaftar nama murid dalam kelas dojo. Oke, sekarang saya akan tunjukkan pula bagaimana untuk kita menjemput murid masuk ke dalam kelas dojo menggunakan komputer ataupun telepon bimbit. Oke, bagaimana caranya? Oke, jom saya akan tunjukkan. Oke, bertemu kita semula bersama saya Cikgu Mu dalam tips dan panduan menggunakan kelas dojo untuk guru. Oke, kali ini seperti intro tadi saya sudah jelaskan, siri kedua ini ialah tentang bagaimana guru menjemput murid untuk masuk ke dalam kelas dojo yang sudah dicipta. Oke, sebelum ini dalam siri pertama saya sudah tunjukkan cara untuk membuat kelas. Oke, kelasnya ini ada beberapa contoh kelas yang sudah saya buat. Oke, bagi siri kali ini saya akan tunjukkan bagaimana cara untuk menjemput murid masuk ke dalam kelas dojo menggunakan komputer ataupun telepon. Oke, pertama saya akan tunjukkan dulu cara murid masuk ke dalam kelas dojo menggunakan komputer. Oke, contoh ini ialah kelas percubaan, ini ialah contoh yang kelas yang saya akan gunakan. Oke, di sini saya sudah cipta kelas math. Oke, ini yang saya sudah jalankan, kemudian kelas RBT dan juga kelas untuk guru-guru di sekolah untuk sisi panduan pembelajaran di tingkat sekolah. Oke, ini adalah kelas percubaan yang kita akan gunakan untuk tutorial kali ini. Oke, untuk membuat kelas ini, oke, boleh rujuk pada siri 1 yang saya akan berikan linknya ada di atas nih. Oke, boleh klik sana dan boleh rujuk tutorialnya di situ. Oke, mari kita mulakan. Oke, guru-guru boleh klik saja kelas yang sudah dicipta tadi. Ini saya contoh. Oke, dalam kelas ini saya ada beberapa orang murid. Oke, murid ini saya sudah daftarkan nama murid tersebut. Oke, apabila kita lihat pada ikon dalam gambar yang ada nih. Oke, di sini kita ada 7 orang murid dalam kelas saya. Ini contoh saja. Oke, terdapat 2 avatar yang sudah terbuka. Contohnya Fernando dan juga Messi. Sini ada avatar yang sudah muncul. Oke, apa maksud dia telur yang masih bentuknya sebiji telur dan juga avatar yang sudah keluar ini? Oke, maksudnya di sini, oke, bagi telur ini yang masih lagi dalam bentuk telur nih, oke, murid tersebut dia belum lagi masuk dan menggunakan kelas dojo. Oke, bagi kedua murid ini, oke, murid tersebut sudah log masuk dan menggunakan kelas dojo dalam cikgu punya kelas. Oke, jadi di sini kita boleh lihat, oke, 2 orang murid ini sudah menggunakan kelas dojo. Oke, tetapi 5 orang murid ini lagi belum lagi menggunakan kelas dojo. Oke, jadi kita boleh tahulah siapa yang sudah menggunakan dan siapa lagi yang belum menggunakan. Oke, berbeza dengan gambar yang ada di dalam handphone. Oke, berbeza dengan ikon yang ada di dalam handphone. Oke, kita boleh rujuk gambarnya di sebelah sini. Tapi ini paparan yang ada dalam handphone apabila kita gunakan. Oke, kita log masuk menggunakan handphone. Oke, ikon avatar ini dia akan muncul semua. Oke, avatar ini dia akan muncul, tetapi yang dia tidak akan nampak bentuk telur ini. Oke, ini adalah perbezaan antara menggunakan komputer dan juga telepon. Oke, bila menggunakan telepon dia tidak akan nampak bentuk telur itulah dia. Jadi guru-guru tidak boleh kesan mana satu murid yang belum menggunakan kelas dojo. Jadi untuk memeriksa sebaik-baiknya kita gunakanlah paparan yang ada di komputer. Oke, untuk melihat sama ada murid itu menggunakan kelas dojo ataupun tidak. Oke, bagaimana cara untuk kita invite, kita jemput murid masuk ke dalam kelas dojo? Oke, pertama kita kena
minta student itu untuk login dahulu. Oke, bagaimana cara untuk login? Kita boleh minta murid untuk buka paparan awal kelas dojo nih. Ini paparannya. Oke, kita minta dorang masuk kepada student di sini. Klik saja student di sini. Oke, di sini dia akan minta 3 pilihan. Oke, pilihan pertama dia scan code, gunakan QR code. Oke, ataupun menggunakan kelas text code dan juga sign in with Google. Oke, dalam ketiga-tiga cara untuk masuk ke dalam kelas ini, oke, saya lebih cadangkan menggunakan kelas text code. Oke, yang ini tengah-tengah nih. Oke, dan kemudian klik saja di sini. Oke, kemudian dia akan isi QR code ini. Oke, ada 6 QR code yang perlu diisi. Dia huruf. Oke, dia ada text code. Bagaimana untuk guru menghasilkan text code untuk diberikan kepada murid untuk isi kelas text code ini? Oke, bagaimana caranya? Oke, begini caranya. Oke, pertama, oke, dalam kelas yang sudah kita guru-guru cipta tadi, oke, klik pada student login yang bagian tepi ini. Oke, kemudian di sini dia ada berbagai info, tetapi saya akan terus kepada kelas login nih. Oke, klik kepada icon nih. Oke, kemudian dia akan pergi kepada code yang dipaparkan nih. Kita kongsikan kepada murid. Oke, sama ada kita kongsikan di dalam Telegram ataupun WhatsApp kelas yang sudah dicipta. Oke, contohnya sekarang. Oke, ini ialah code. Oke, kemudian saya akan ambil kelas text code ini dan saya akan type di bagian. Oke, ini adalah paparan apabila murid sudah berjaya masuk menggunakan text code yang telah diberikan oleh guru tadi. Oke, di sini murid-murid boleh pilihlah nama mereka yang sudah disediakan oleh guru sebelum ini. Oke, jika nama murid tersebut tidak ada dalam senarai yang sudah ada dalam list yang sudah disediakan ini, oke, contohnya senarai yang list yang ada disediakan ini merupakan murid-murid dari kelas sebelah. Oke, murid tersebut bukan dari kelas yang telah diberikan text code tadi, tapi murid-murid dari kelas sebelah. Jadi dia bolehlah klik icon this is not my class. Oke, klik saya ini dan kembali ke laman utama dan masukkan code itu semula. Oke, jadi di sini, oke, di sini dia sudah namanya sudah ada di sini. Contohnya saya mewakili murid David Bila nama saya. Oke, saya akan klik di sini. Oke, dia bawa ke paparan hadapan dashboard utama murid tersebut. Oke, di sini. Oke, dalam paparan nih dia ringkas saja. Dia ada story. Oke, nanti saya akan tunjukkan apa itu fungsi story. Oke, kemudian dia ada nama kelas yang dia ada di sini. Oke, dia boleh tambah lagi beberapa kelas yang boleh dia ikuti. Contohnya mungkin guru E ini dia ada sediakan lagi kelas untuk subjek mata pelajarannya, jadi dia boleh masuk ke dalam kelas ini. Kemudian dia boleh view report di sini. Oke, kemudian murid juga boleh ubah avatar di sini. Dia boleh ubah avatar yang ada di sini, dan juga boleh letak foto, video, draw, file, dan juga boleh menulis journal di sini. Oke, ini adalah dia punya paparan untuk murid. Oke, di sini juga dia ada tab untuk portfolio. Oke, kita apabila klik pada tab ini, murid boleh send apa-apa kerja yang berkaitan, contohnya tugasan PGPR pada hari ini. Jadi murid-murid boleh letakkan portfolio di sini dan antar kepada kelas tersebut. Dari cikgu dia akan semak dan kemudian dia boleh komen di sana. Oke, ini saja paparannya. Oke, sekarang saya akan tunjukkan bagaimana cara untuk student masuk menggunakan handphone pula. Oke, tunjukkan bagaimana caranya. Sekarang klik pada kelas dojo. Oke, kemudian murid klik I'm student. Oke, klik di sini dan
ada dua pilihan. Pertama kita gunakan QR code. Oke, contoh guna QR code, kita klik OK. Oke, kita klik OK. Dan kemudian kita akan scan QR code yang sudah disediakan, dan lepas itu pilih nama kita yang ada di situ. Dan cara yang kedua, oke, kita akan gunakan teks yang akan diberikan oleh guru. Oke, caranya, oke, kita akan masukkan nomor teks code, kelas teks code. Ini contohnya, di sebelah itu ada contoh kelas teks code, oke, yang guru berikan. Oke, murid-murid cuma tinggal type saja ataupun copy paste saja dalam ruangan ini. Type saja, oke, code yang sudah diberikan, dan klik enter, dan pilih nama yang ada tersenarai dalam kelas tersebut. Oke, contohnya cikgu pilih nama Messi di sini. Alright, oke, klik nama Messi, dan ia akan terus bawa ke paparan kelas Messi. Oke, sekarang saya akan tunjukkan pula bagaimana murid lain menggunakan komputer yang sama untuk masuk ke dalam kelas lain. Oke, contohnya, oke, dalam satu rumah tersebut, oke, ada adik-beradik. Oke, contohnya si abang ini dia murid tahun 5. Oke, kemudian ada adiknya murid tahun 4. Bagaimana murid menggunakan peranti yang sama tetapi menggunakan account yang berbeza? Oke, contohnya, oke, sekarang nih komputer yang saya gunakan ini dikongsi oleh dua orang adik-beradik itu, tapi terpaksa menggunakan account yang berbeza. Oke, bagaimana caranya? Oke, mudah saja. Oke, sekarang saya tunjukkan untuk penggunaan di komputer dahulu. Selepasnya saya akan tunjukkan cara untuk menggunakan di telepon. Untuk menukar, contohnya, oke, David Villa ini adalah murid tahun 5. Oke, untuk dia menukar pada kelas yang berbeza, oke, dia cuma klik saja kedua-dua ikon ini. Oke, switch student ini lebih kepada, apabila kita klik, oke, dia lebih kepada menukar student yang berlainan nama lah, tapi dalam kelas yang sama. Oke, tetapi untuk menukar kepada kelas yang berbeza menggunakan device yang sama, oke, kita murid tersebut kena klik ikon namanya di sini. Oke, kemudian dia kena log out dahulu. Oke, dia log out. Oke, kemudian dia kena klik this is not my class. Oke, kemudian dia kena enter the text code yang baru. Oke, kemudian diklik balik yang ini. Kemudian dia akan masukkan semula text code yang baru daripada kelas yang berbeza tadi. Oke, apabila dia sudah masuk, dia akan terus kepada paparan yang asal tadi. Oke, sekarang saya akan tunjukkan bagaimana cara penggunaan di telepon. Kenapa saya tunjukkan juga di telepon? Sebab kebanyakan murid apabila belajar di rumah, mereka lebih banyak menggunakan telepon daripada komputer. Jadi di sini saya akan tunjukkan bagaimana telepon itu digunakan sebagai sesi pembelajaran dalam kelas Tojo untuk murid. Oke, saya tunjukkan bagaimana caranya. Oke, murid-murid boleh log keluar dahulu daripada ikon kelas yang tadi. Oke, kemudian balik pada muka depan, dan kita semula menggunakan kelas code ataupun QR code. Oke, type saja kelas code yang telah diberikan oleh cikgu tadi. Kemudian kita tunggu log masuknya. Oke, type dahulu, dan selepas itu pilih nama murid-murid yang ada di dalam kelas tersebut. Oke, sudah pilih. Oke, contohnya sini cikgu pilih Fernando Torres. Oke, kita lihat paparannya. Oke, ini adalah paparan untuk nama murid yang cikgu pilih, yaitu Fernando Torres. Oke, dia akan terima sama juga paparan seperti yang murid Messi dapat tadi. Oke, kemudian dia akan buat kerja latihan yang telah diberikan. Oke, selesai sudah bagaimana kita hendak invite murid dalam kelas menggunakan komputer dan juga telepon pintar, dan juga bagaimana device yang sama digunakan oleh murid yang berbeza dan juga kelas yang berbeza. Oke, untuk step seterusnya, untuk siri ketiga selepas ini, saya akan tunjukkan penggunaan portfolio. Kemudian kelas story. Dan juga fungsi bagian editing untuk kelas yang sudah kita cipta tadi.
Oke, di sini kita boleh tengok ada info, student, family, skill, teacher, dan setting. Oke, saya akan tunjukkan dalam seri ketiga nanti. Oke, untuk terakhir, oke, ada persoalan kepada saya mengenai bagaimana kita mau delete murid. Oke, contohnya murid di sini ada seorang murid, kita kena keluarkan daripada kelas ini. Bagaimana kita delete? Oke, mudah saja. Oke, pergi kepada student login di sini. Oke, pilih nama murid di sini. Contohnya pilih nama Karim Benzema di sini. Oke, klik nama Karim Benzema nih. Oke, di sini kita boleh ubah nama murid tersebut. Kemudian kita boleh tengok di report dan kita boleh delete ataupun remove murid tersebut daripada kelas kita. Contohnya murid tersebut sudah berpindah sekolah, jadi kita bolehlah remove daripada kelas kita. Oke, caranya klik saja remove student dan remove student. Kita oke saja, dan nama murid itu tidak lagi tersenarai dalam senarai kelas yang kita ada. Oke, itu sahaja. Oke, jika ada persoalan bolehlah komen di ruangan komen di bawah. Oke, kita akan jumpa dalam seri ketiga, penggunaan class story, portfolio, dan setting yang kita boleh ubah dalam kelas yang kita sudah cipta tadi. Oke, sampai jumpa lagi untuk seri ketiga. Oke, bagi yang belum subscribe channel saya, bolehlah klik butang subscribe di sini. Oke, boleh like video ini, dan jika ada sebarang pertanyaan bolehlah komen di ruangan komen di bawah. Oke, kita jumpa lagi pada next tutorial. Oke, bye bye.